Helo a chroeso i'r blog Gwyddoniaeth Goroesi hwn, gan Steve. Heddiw byddwn yn cynnal ar hyn a elwir yn arbrawf jar prydd. Defnyddir yr arbrawf hwn gan amlaf i bennu iechyd ar math o brif sydd gennych. Nawr, efallai eich bod chi'n meddwl mae hynny'n cŵl, ond pa ddefnydd ydyw mewn gwirionedd? Wel, mae planhigion yn tyfu'n well mewn amodau penodol iawn, a phrydd yw'r un o'r amodau hyn. Yn nodweddiadol, gelwir prydd da i planhigion dyfu ynddo yn bryd lom. Gan ddefnyddio'r prawf hwn, gallwn benderfynu pa mor lomaidd yw eich prydd, ac oes angen gwneud unrhyw newidiadau i sicrhau bod eich planhigion yn tyfu, yn fwy, yn well ac yn cynhyrchu mwy o ffrwythau. Felly, dyna beth rydym yn mynd i wneud heddiw. I gynnal yr arbrawf hwn, bydd angen hen jar dda o faw arnoch. Y ffordd orau o wneud hyn yw cael jar cilner neu debyg. Mewn gwirionedd, unrhyw jar y gellir ei seilio'n dyn. Ewch y tu allan a chrafu'r haen uchaf o brydd i gael gwared ar y glaswellt a'r holl ddarnau sydd â deunydd planhigion ynddynt. Cloddiwch 6 modfedd i lawr a chymryd sampl yno. Rhowch y sampl mewn jar gan hidlo unrhyw darnau organig nad yn ei eisiau yno, ac yna rydych chi'n barod i fynd amdani. Nawr, mae Steve gan 3 jar, oherwydd mae Steve yn mynd i fod yn gwneud 3 fersiwn ar wahân o'r arbrawf hwn. Fodd bynnag, dim ond 1 jar sydd ei angen arnoch chi, gyda'ch prydd a bydd hynny'n iawn. Ymlaen i'r cam cyntaf. Os ydych chi'n dilyn Steve ac yn gwneud hyn mewn sawl jar, bydd angen i chi rannu'r prydd rhyngddynt. Byddwn yn argymell wneud hyn gyda thwmffat, oherwydd ei bod yn mynd i wneud hi'n llawer haws i wneud fel hyn. Gair i'r gall. Bydd baw mobman yn sgil cynnal yr arbrawf hwn, o leiaf os byddwch yn debyg i Steve. Nawr, ymlaen at yr ail gam, a dyma lle mae'r arbrofion hyn yn wahanol. Felly, mae Steve yn mynd i ddefnyddio glynedydd mewn 2 ohonynt. Mae gan Steve bowdr golchi yma a hylif golchi llestri. Bydd y glynedydd yn gweithredu fel syffactydd, sy'n golygu y bydd yn rwymo'r holl rhonynau bach yn y prydd ac yn helpu i'w gwahanu. Bydd hyn yn gwneud hi'n haws ac yn glirach gweld pa fath o brydd sydd gennym. Felly, yn yr un cyntaf, mae Steve yn mynd i ychwanegu llwyad fach o bowdr golchi. Byddwch yn ofalus rhag peidio ag ychwanegu llawer, gan y bydd yn ei gwneud yn wirioneddol ewynog a byrlymus yn lle. Ychydig yn unig fydd yn mynd yn yr ail. Gobeithio na fydd hynny'n ormod, ac nid ydym yn mynd i ychwanegu dim i'r trydydd jar. Nawr, mae angen i chi llenwi i gyd â dŵr, gan adael ychydig o fwlch yn unig ar y brig. Gofalwch rhag ei ollwng y mobman. Fel y gallwch weld, mae'r dŵr yn mynd yn araf drwy bob un ohonynt. Efallai y bydd yn ychwanegu ychydig bach mwy o ddŵr at bob un ohonynt. Ond rydyn ni'n mynd i helpu gyflymu pethau ychydig, a byddwn ni'n gwneud hynny trwy ei hysgwyd. Mae bod yn bwysig, peidio ag ychwanegu gormod o hylif golchi llestri. Fel arall, bydd yn ewynu'r llwyr ar y pwynt hwn. Felly, byddwn yn ysgwyd pob un o'r jariau hyn, gan sicrhau bod y caedau ar bob un o'r jariau hyn yn gyntaf, ac yn ei hysgwyd am 3 i 5 munud da yn unig. Dylai hyn fod yn ddigon ac yna bydd angen i chi adael y jariau yn rhywle heb eu cyffwrdd dros nos. Rydym yn mynd i weld y canlyniadau yfory. Nawr bod yr arbrawf wedi ei adael dros nos, gallwch weld ei fod wedi ffurfio haenau yn y jar. Mae pob haen yn fath gwahanol o ronyn prydd a'r deunydd organig sydd ar ben y cyfan gan fod ychydig wedi mynd trwyddo. Yna, fe welwch glau, silt ac yn olaf y mwyaf o'r grodynau, sef tywod. Trwy farcio a mesur maint pob un o'r haenau hyn, mae Steve nawr yn gallu gweld pa fath o brydd sydd ganddo. Cofiwch, bydd ansawdd y prydd sydd gennych yn effeithio ar dwf planhigion a chnydau. Gall prydd o ansawdd gwael arwain at gynnyrch chnwd isel na fydd yn ddigon i fwydo arno. Diolch am wylio. Gobeithio byddwch yn rhoi cynnig ar wneud yr arbrawf hwn gartref eich hun, a gweld pa mor dda yw'r brif o'ch gwmpas.